Me free so konsem foforo mu dia na Kirin's Kitchen watumi akeka ne nsase de akoboa ye nuanu mu bi wo ye New Jerusalem we eye asuafo wo ho no mu nyina ne se na beye na December yi ye mofra no so betumi ayma wonani age afi so bebo wo mu wo mu esuku akwantu a wo mu ekomu. Adisiafo achechefo ne wona wonya achechefo wo New Jerusalem DA Basic School ye no ewo Shai Osudoku ene won atede nani na no ene se eye Kirin's Kitchen akwakoye wo madoya ene mahodo da kwakwache wo no enye ne maketo akra na eye Kirin's Kitchen kuyi efiri bra won eti se kuyi enya mfie no enumanu ti won ejina so ena wo koye sa adoye ya enam so ama wode serie ahye suafo achechefo ne wona won ewo sukuu ni mu nyina afunumu ma wo kire se nyume Kobia won eso wasinema wotimi keka won sase ema okoye won mu adoye ebi eye Tesa Capital, Jere Eye Medical Center, House of Sedem, Integral Freight Services, Cody Farms, Box Mall, enafe eye Weshiraso Herbal Clinic. Se dwumakui na won eso wasinema wotimi koye adoye a entise. Nenime bia won edekwache esuafo ebi eye uniforms, school bags, empaboa, tables, inkonya, whiteboard eni bebrina ena won edekwache frey ewo sukuu no emu eno nam so ema CEO ya wono ena woda Kirin's Kitchen ano eye Miss Irene Owusu ansa edi ensem sei eto eja ene wie ye wa ha ye project ye friend no project future leaders yaba New Jerusalem DA ewo Shai Osudoku district na ye dikan to anamo eba ha na ema mitu sa anamo na se emra na misano mi hu sanya mana na ye mefre enti erade adom mesumi ko school wie ya me benya aduma ye me se kakra mesumi di aboa ye society ana oman Ghana ene se me baba sa adoye no na erade adaroma minya adofo ene sponsors for omuso mase ema adwumedie aye kama nye ya ho ndi betumi no yetumi aye fanara na ye betra adofo bia so se opese obo so obetumi etu anamo abaha edene mboa abeka ho na masre teachers any parents say omubebo modern no mabo ankora no mahwe nyama no suye se be ya omubetumi asua ade ye na omabeye panipa daache no metumi aboa oman Ghana ene omu community so as well ne kasa no wachinu ena headmistress ya wono ena woda New Jerusalem DA Basic School ano eye wonimonyamfo Madam Agnes enso edi ensem sei eka ho. I'm much grateful for Kirin's Kitchen for this donation done to our school. We are so grateful. In fact, we never expected such a huge amount of items. My learners are so happy, including my facilitators, and we pray that more will come. We pray that more hands will be added. After this, we want to see a lot of items henceforth. So we are much grateful, and may the good Lord richly bless all of you for your kind gesture.